Merhaba arkadaşlar. Bugün size meyan balını tanıtacağım. Meyan balı meyan köklerinden elde edilir. Meyan köklerinin kaynar suyla karıştırılmasından sonra alçak basınçta yoğunlaştırılması şeklinde elde edilen bir baldır. Meyan kökü de şöyle bir bitkidir. Gördüğünüz gibi kök şeklinde. Bunun ismi meyan kökü. Meyan balı da bu köklerden elde edilen bir üründür. Gördüğünüz gibi siyah renktedir, sert bir yapıdadır. Fakat suda erime özelliğine sahiptir. Astım rahatsızlığına kullanılır. Göğüs yumuşatıcı özelliği vardır. Balgam söktürür. Bence en önemli özelliği budur. Balgamlı öksürüklerde vücuttaki balgamı dışarıya atmaya etkili bir üründür. Öksürüğü keser. Mukozayı koruyucu ve yaraları iyi edici etkisi vardır. Bu yüzden mide hastalıklarında da özellikle ülser, gastritte faydası olan bir üründür. Kullanış şekli ağızda emilerek kullanılır. Bunu bıçakla kesebilirsiniz. Şöyle bir nohut tanesi ya da nohut tanesinin yarısı kadar kısmı kesip ağzınızda eriterek suyunu yutarak kullanabilirsiniz. Günlük kullanım miktarı yaklaşık 1 gram yeterli olur. Eğer tadından dolayı ağzınızda eritemeyecek olursanız bir çay bardağı ya da yarım su bardağı suyun içerisinde eriterek o suyu içerek tüketebilirsiniz. Meyan kökü balının özellikle mide ve bağırsak sorunlarında iyi geldiğini, bronşite iyi geldiğini, ciğerdeki balgamı akışkan hale getirip vücuttan dışarı attığını ve öksürük kesici etkisi bulunduğunu söyleyebiliriz. Fakat meyan balını hipertansiyon olan hastalara önermiyoruz. Yüksek tansiyon olan hastalar meyan balını kullanmasınlar. Özellikle hipertansiyon olan bir hasta işte midesindeki ülser için ya da boğazındaki gıcık için iyi geliyor diye fazla miktarda meyan balını tüketirse tansiyonunu yükseltebilir. Çünkü meyan balı içerisinde tansiyonu yükseltebilecek bazı bileşenler olduğu bilinmektedir. Bu yüzden hipertansiyonu olan hastalarda meyan balını önermiyoruz. İzlediğiniz için teşekkür ederim.